Cúrsa D 2022, cén chaoi a bhfuil sibh? Fáilte isteach ag Seó Tallainne, Cúrsa D 2022! Faoi láthair, tá muid beo ar Facebook, tá muid beo ar YouTube, tá muid beo ar go leor rudaí agus tá muid beo anseo i gConamara! Tá go leor leor pleanáilte don oíche anocht guys, go leor pleanáilte, go leor ceoil, go leor craic, go leor damhsa, go leor spraoi agus thar aon rud eile go leor Gaeilge. Ok? So, ehm, tá go leor oibre curtha isteach, eh, iarrfaidh mé oraibh a bheith cúramach leis na ceamaraí ansin, tá na bealaí éigeandála ansin is ansin agus ehm, just bígí cúramach ag siúl timpeall, cáblaí agus guys agus rudaí mar sin. Agus gan mórán a rá, tá muid ag iarraidh tosú. Tá muid réidh le tosú leis an gcéad leath. Agus an chéad ghrúpa a bheas ar an stáitse ná Laoise, Laoise agus Caitlín ag canadh amhrán álainn. Bualadh bos mór. Bhíomar le chéile go deo. Bhíomar le chéile go deo. Imithe go brách go soiléir. Níl mé i mo sáimhín só. Níl mé i mo sáimhín só. An gcloiseann tú an spéir ag titim? An gcloiseann tú an domhan ag croitheadh? Creidim go bhfuil, tá tú níos mó ná réidh. Ba mhaith liom a bheith cosúil duine éigin, a bheith cosúil le duine éigin, a bheith cosúil le duine éigin nuair a lagann tábhacht na duitse. Thosaigh an ghrian dul faoi spéir dubh fuar, Nádúr grá ar buile go néalta mór. Tá mé ag iarraidh a bheith i sruth do chroí úr nuair a lagann tábhacht na duitse. Táimid le chéile anois. Déanfaidh mé an domhan níos fearr. An gcloiseann tú an spéir ag titim? An gcloiseann tú an domhan ag Le duine éigin, a bheith cosúil le duine éigin ar a laghad tábhachta duitse. Thosaigh an ghrian dul faoi spéir dubh fuar, nádúr grá. Tá mé dúnta leat. Ba mhaith liom a bheith cosúil duine éigin, a bheith cosúil le duine éigin, a bheith cosúil le duine éigin. Ar a laghad tábhachta duitse. Thosaigh an ghrian dul faoi spéir dubh fuar, tá na grá i bhfolach ar néalta mór. anois. Bhí sé sin iontach. Fair play dhaoibh. Cén t-ainm a bhí ar na dance moves sin? A lán t-ainm just like um. Mar shampla? Lawnmower agus um péinteáil an díon. Oh. Agus um an Colin. Go maith, go maith. An Colin Hayes. An bhfaca mé cineál socrú na soilse? Oh, socrú na soilse, sea. Agus. Raibh sibh ag siopadóireacht? Siopadóireacht freisin agus um an Andy Murray. An Andy Murray, yeah. Bhí sé sin iontach. Fair play dhaoibh. An t-amhrán seo, seo Rachel, Colette agus Yvonne le Slipping Through My Fingers. breá liom ABBA lads, is breá liom, is breá liom ABBA. Ok, so, an chéad duine eile ar an stáitse anocht ná leaid iontach agus bhí sé anseo ar chúrsa A, sílim, mar chinnire agus tá sé ar ais arís ar chúrsa D agus rinne muid an t-amhrán seo ar chúrsa C agus is amhrán mór millteach de chuid Oasis é an t-amhrán seo. Seo ceann ollmhór. Cúrsa D, Cuirigí fáilte mhór roimh Max! Dia duit, Cúrsa B or Cúrsa D? Cén chaoi a bhfuil sibh anocht? Is fada nár chonaic sí aghaidh tá dá cén fhadhb dorchas an saol Is éiríonn tú an phian grá na croí atá mín na guí So tá sí sí ag cuimhneamh ina ceann Go raibh sí bhí leis is go mbeidh sí in ann Seas liom le cois na farraige Seas liom na farraige ag siúl gan a bhota Níl mé ag iarraidh na bogóidh mé. Is chomh fada go mbeidh go bhfuil sí féin ag leathnú ar aghaidh. Sí chomh hard le haon agus chomh leat le haingeal as na réalt. So imríonn sé le go beo ag dul tor anseo ar chroí na brí. Ní cat í aon ar a bhfuil mar an rock-and-rollaí intinn féin. Ag siúl an bhearna dorcha. Ní chomh fada go mbeidh sí inti féin, sí inti féin ag leathnú i measc na réalt. Cad a cheap sibh faoi sin? Max, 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 Max! Yeah! Bhí sé sin thar cionn. Fair play dhuit, a Mhax. Dochreidte ar fad. Hit mór Oasis. Anois, an chéad duine eile ar an stáitse ná duine a bheas ag casadh an phianó. Seo, cuirigí fáilte ollmhór roimh Elena Sirando ag casadh Avril Lavigne ar an pianó. Bualadh bos mór! Dochreidte. Bhí mé ansin ag headbopáil. Dochreidte ar fad. Really, really go maith. An chéad act eile anois ar an stáitse, agus ní dóigh liom go gcaithfidh mé an fear seo a chur inár láthair, mar is réalt, is réalt ollmhór é an duine seo, Réalt Lurgan, Cúrsa D. Cuirigí fáilte ollmhór roimh Callum. Dia dhuit. Cén chaoi? Ní raibh a pholadh aige. Chónaigh sé mé le naimhde fiú, bhí mé in ann níos lú. Siúlann mé i mo shean-sruth, beagán codladh, fillfidh mé go fóill. Níl fiú faic mar slán go fóill, mar ó shin mílte uair. Fillfidh tú chuici agus fillfinn ar ais go fillfidh ar ais ortsa. Grá croí brón muid ní fiú aon fós nimhneach dom a ghlac mé ar nós. Ceaptha leat seo ar a aghaidh is bhí a bheag gur shroich tú shroich tú mo chléibh le d'aghaidh oh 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 Níl fiú faic mar slán go fóill mar ó shin mílte uair Fillfidh tú chuici agus fillfinn ar ais go faic Níl fiú faic mar slán go fóill mar ó shin mílte uair Fillfidh tú chuici agus fillfinn ar ais go faic Faic Fillfidh ar ais, fillfidh ar ais go Fillfidh ar ais go Níl fiú faic mar slán go fóill Mar ó shin mílte uair Fillfidh tú chuici agus fillfinn ar ais go faic Níl fiú faic mar slán go fóill Mar ó shin mílte uair Fillfidh tú chuici agus fillfinn ar ais go faic. Go raibh míle maith agat. Anois beidh mé ag canadh Another Love as Tom Odell. Níl aon níos fearr. Níl. Just, just. féidir linn dul áit éigin chun na rinne a rá Tá sé chomh fuar, níl 'fhios a'm cén fáth Is thug mé bláth dhuit a grandma Ní bhlaiseann siad an t-earrach seo. Pógfaidh mé do bheola, beidh tú mo chuaigh Tá mé chomh tiubh seach a rinne í Chun a chaoineadh gascas tín grá Ach mo chuid deora fós anseo. A leannáin óir, a leannáin óir, Bí mo dheoir ar fud a stóir. A leannáin óir, a leannáin óir, Bí mo dheoir ar fud a stóir. A leannáin óir, a leannáin óir, Bí mo dheoir ar fud a stóir. Cúrsa D, Tá mé ag fáil hot flush. Ó, mhac go deo, céard a cheap sibh faoi Callum? Dochreidte, dochreidte. Fan go bhfeicfidh sibh anois. Cúpla bliain, beidh an fear sin ag casadh sa 3Arena. Cinnte, cinnte dearfa. Ach anois, tá muid ag dul ar ais ag an tolg agus tá aoi speisialta ansin ag Doireann. Doireann? Tá. Is onóir é a bheith sa bpuball seo ag éisteacht le Callum. Tá sé, tá sé just go haoibhinn agus dochreidte agus go hálainn i ngach mbealach ach cosúil le Ava anseo chomh maith. So, seo Ava. Is í mo chara is fearr sa gcoláiste agus is tá an bheirt againn rua, so na Ruáin. Sea, sin é. Agus céard tá tusa ag dul a déanamh linn anocht? Tá saghas party trick ann. Tá go leor ann ach seo, ní seo ach ceann amháin. Doireann, níl cead ach ceann amháin a dhéanamh. Tá brón orm, tá brón orm. So, beidh mé ag déanamh an péist. An bhfuil fhios ag aon duine cad é an péist? Ceist amháin dó, an bhfuil aon duine. leat féin ar an gceann seo. An mbeidh m'aonar? I m'aonar, ok. Togha, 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 togha. Beirt ann. Fan, fan go bhfeicfidh sibh é seo. Anois, bhfuil an seans nó rud éicint beag ann? Woo! No? Níl? Ok. Péist, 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 ó. Tá Éabha chun an floppy, an iasc flopach a dhéanamh. Cinnte níl mise in ann é sin a dhéanamh. Bain triail as. No, níl mise ag baint triail as sin, ach bhí sé sin dochreidte. Bhfuil aon cartwheels nó aon rud aon duine? Well no, sin ar ball, tá sé, tá sé, no, sin ar ball. Ok, tá sí chun cartwheel a dhéanamh chomh maith, so tá sí just, no níl, sin ar ball. Tá Éabha, tá sí míleata anois, ok, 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 slán, an chéad act eile. Woo, Éabha! So, ná gabhaigí áit ar bith, mar an chéad act eile ar an stáitse seo ná bualadh bos mór, oh actually, so does, oh, oh. Cúrsa D, an maith libh Taylor Swift? Bualadh bos mór go Éabha ar an stáitse! Sin special talent eile atá ró-bheag. Dia dhuit gach duine. So um, tá súil agam I'm saghas níos fearr ag canadh ná déanamh an péisc, but is mise the the entertainment for an oíche. Ah no, sin Liam Óg, beidh sé ag casadh an guitar. Fun fact, sin é ár chéad uair ag ag seinm le chéile, so bear with us nóiméad amháin. So, beidh mé ag canadh Love Story le Taylor Swift. Sin a cheap muid. An bhfuil muid réidh? Cúrsa D, an bhfuil muid réidh? Right. Bhfuil tú réidh, Liam Óg? Right. Bhí mé óg nuair a tháinig mé ar thú, nuair a dúnadh mo shúile feicim í álainn os comhair an chaisleáin. Feicim na soilsí, na gúnaí, na prionsaí, tú ag siúl agus hello a rá. Ó cén chaoi raibh mo ádh go raibh tú Romeo, bhí tú ag caitheamh clocha, chuir mé cos gur muid le chéile, caoineadh i mo aonar ag lorg tú i mo shaol. Agus dúirt mé Romeo tar liom go dtí ár domhan féin cré mé sa gcúirt agus swampfaidh mé beidh mé mar bhanríon tú mar leanbh rí is grá scéal é díreach as mo chroí. D'éalaigh mé amach as an gairdín a bhí thú fanacht ansin bhí orainn a bheith ciúin ach i do ghlór. Tháinig Go raibh maith. Bain taitneamh as an oíche ar fad. Go raibh maith. Cúrsa D, céard a cheapann sibh? So, inis dhom é seo, cé acu de na daoine seo is fearr libh, Taylor Swift nó Kanye West? Ok, so, Taylor Swift? Kanye West? Tá sin gar go maith. Taylor Swift? Kanye West? Níl fhios a'm, níl fhios a'm. Tá cailín eile iontach ag tíocht ar stáitse agus guys, nuair a chuala mé, nuair a chuala mé an glór seo, seo scéal faoin gcailín seo, rinne an cailín seo éisteacht agus tá glór ag an gcailín seo ó na seanscannáin agus nuair a chuala mé an cailín seo ag canadh, ar chúis eicínt, cheap mé go mbeadh an cailín seo really go hiontach ag canadh lena máthair sa mbaile. Just shamhlaigh mé, shamhlaigh mé an cailín seo ag canadh sa mbaile lena máthair. Just glór álainn aici. So, bualadh bos mór millteach go Orla Ní Chonaola. duine eile ar an stáitse ná cúntóir eile. So bhí Éabha a'inn. Dia dhuit, Cúrsa D. Cén chaoi a bhfuil sibh? Go maith? Right. Sin put your records on. Really, really iontach. Cúrsa C, céard a cheapann sibh faoin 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 seó tallainne go dtí seo? Thar cionn uilig. So, anois, táimid ag dul ar ais ag an tolg. Doireann, bhfuil tú ann? Tá. Tá mé anseo i gcónaí. Tá mé le buachaillí ó tí Eoin Ó Tuairisc. Dia dhuit. Cén t-ainm atá ort? Louis. Louis. Matthew. Dave. Dave. Agus tá scéal, bíonn scéalta barrúla acu seo i gcónaí ach tá scéal amháin a sheasann amach anseo ag Matthew ó a bheith ag fanacht ag tí Eoin Ó Tuairisc. Bhfuil tú réidh lena rá? Tá. Tá. So, cúpla oíche ó shin, bhí Thomas ag múineadh Paul conas a twerk agus thosaigh sé ag twerkáil freisin. Sin a cheapfá. So, Eoin, má tá tú ag breathnú, fair play duit. Ok, agus cén fáth gur Eoin Ó Tuairisc an teach is fearr i do thuairimse? Mar tá sé sound agus tá gruaig an-deas aige. Ok, sin, yeah, go maith. Is good lad é. Is é greannmhar. Iontach! Ok. An-mhaith. Agus Ó, cé eile? No, Thomas? Sin Thomas! Ó, tá Tom! Cé cá Tom? Thomas? Ah, tá sé cúlach, tá sé cúlach. Tá sé róchúlach. Ar ball b'fhéidir go mbeidh Thomas anseo ar an tulach. Ceoil ag tíocht ar an stáitse! Cuirigí fáilte ollmhór roimh Tolmie, Jackson, Jenny, Laoise, Rowan, Emma agus Abigail, gach duine! Dia dhuit cúrsa D! An bhfuil gach duine ceart go leor? Fan nóiméad. Níos. Ceart go leor. Dochreidte ar fad! Just iontach! Iontach! Ok. Cúrsa D, ceist am oraibh. An maith libh Olivia Rodrigo? An chéad act eile ar an stáitse anois ná Ciara, Ella agus Jackson arís. Seo píosa beag ró-ard. Ligim duit caitheamh chomh dona liom. Breathnaigh mé ort éirí as, ag féachaint trí do shúile glas, bhris mo chroí fuil ar gach lá. Na rudaí a rinne mé gan thú a thabhairt isteach mo chroí. Na rudaí a rinne tú chun mé a ghlanadh mar a bhí. D'úsáid tú mé i mar leithscéal, scrios mo chroí, tú scrios le sreang agus chosain mé a thógaint daoine. Gach uair a chluinim siren, breathnaím timpeall na háit fuilim ag súil anocht, dtarlódh sé arís. Na rudaí a rinne mé chun thú a thabhairt isteach mo chroí. Na rudaí a rinne tú chun mé a ghlanadh mar a bhí. Tá sé saibhir trína bhur na rudaí a dhéanann tú. Bhí mé ag dul síos ach bhí mé ag dul síos leatsa. Rinne mo rud lena ach rinne mo rud le chéile. Is fuath dul isteach b'fhéidir tháinig fós i Gach duine, bhí muid ceathrar ach chuaigh Aoife abhaile le Covid. Gach duine dúirt Fuair Aoife. Is breá liom tusa! Aoife. Dochreidte, dochreidte. So rinne, rinne na daoine sin, rinne an grúpa sin taifead ar an amhrán sin, tá sé just dochreidte, an ceathrar acu, iontach agus tá Aoife sa mbaile. Chuile dhuine ar chúrsa D, Dia dhuit, Aoife! Dia dhuit, Aoife! Iontach. So, an chéad act eile anois ar an stáitse ná buachaill a bhéas ag canadh Mumford and Sons. An maith libh Mumford and Sons? Bualadh bos mór millteach go Sheán Corr ar an stáitse! Dá na bhfuil mo chroí a fhéach ach beidh tú in ann in ann a canadh. Nuair atá nach liomsa deireadh an lae ach beidh mé ann ag éirí na gréine. Mé ag gabháil abhaile breith orm anois ní fhágfaidh tú mé a bheidh ort sa mbris. Cloisim í ag glaoch do mo chuartú ach ní thuigeann tú go bhfuil tú i ngrá. An mbeidh mé gach rud nuair a bheidh ar an mbun is creidim mé an mbeidh tú. B'fhéidir nach bhfuil mo chroí a fhéach ach beidh tú in ann in ann a canadh. Brilliant. Iontach, iontach, iontach. Cúrsaí is breá liom Mumford and Sons. Chonaic mé Mumford and Sons oíche amháin sa 3Arena. Dochreidte, dochreidte. Ok, an chéad act eile anois ar an stáitse ná cailín a bhéas ag canadh amhrán álainn. Seo, cuirigí fáilte ollmhór roimh Sarah a bhéas ag canadh Dream a Little Dream. Sarah, go ahead. Réaltaí a landáil sa spéir. An ghaoth ag séideadh is go suaimhneas. Téim le canadh ná bláth is ná crann. Codladh liom i do bhrionglóidí. Abair oíche mhaith is luí mo chroí. Tabhair aire dom is cuir orm i gcónaí. Nuair atá liom fhéin in ísle brí. Codladh liom i do bhrionglóidí. Tá na réaltaí geal san spéir. Iad ag fágáil mé anseo. Ag fanacht is ag fanacht go deo. Is tá mo chroí leo. Abair oíche mhaith is luí mo chroí. Tabhair aire dom is cuir orm i gcónaí. Nuair atá liom fhéin in ísle brí. Codladh liom i do bhrionglóidí. Codladh liom i do bhrionglóidí. Oh, just iontach. Sarah, maith thú. Nuair a chuala mé an, nuair a chuala mé glór Sarah, bhí mé like, bhí mé ar an bpointe ag cuimhniú ar na sean-scannáin. You know, the black and whites. Tá glór Sarah díreach cosúil leis na scannáin sin. Just iontach. Iontach ar fad. An chéad Ella agus Grace ag canadh Céard tá mícheart liom. Bualadh bos mór! Aon am inniu. ar an gclós. Bhí sibh ag meaitseáil, sin an nós. B'fhéidir gur seananam mé go bhfaighidh corp óg. B'fhéidir go bhfuil m'intinn as leis na síóg. Beidh mé isteach sa chúinne, i bhfolach ó na huamanna, ag smaoineamh is ag smaoineamh ar na comhrá nach mbeidh againn. So, céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá cearr? Céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá cearr? Céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá cearr? Céard tá mícheart liom? Bhí cailín ag caoineadh ar an traein, ag féachaint thar na sléibhte i gcéin. Níor d'fhiafraigh mé an bhfuil sí teo. Níor chan Murphy sin mo ná. Oh! Tá mé ag breathnú síos ar na daoine thíos ansin. Tá mé i m'aonar faoi na crainn. Tá mé ag screadadh amach na smaointe le mo pheann. Tá mo phlacaire timpeall i mo cheann, i mo cheann. So céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá cearr? Céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá cearr? Céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá cearr? Céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá cearr? Céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá cearr? Céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá cearr? Céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá cearr? Céard tá mícheart liom? B'fhéidir gur seananam mé. Céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá cearr? Céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá cearr? Céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá mícheart liom, céard tá cearr? Céard tá mícheart liom? B'fhéidir gur seananam mé go bhfaighidh corp óg. B'fhéidir go bhfuil m'intinn as leis na síóg. Beidh mé isteach sa chúinne, i bhfolach ó na huamanna, ag smaoineamh is ag smaoineamh ar na comhrá nach mbeidh againn. Cúrsa D just iontach, bualadh bos mór! Bhí na harmonies sin just go hálainn agus amhrán iontach ag an mbeirt ansin. Maith sibh. Ceart go leor. Go mé Tá Éirinn fós i mbaol. Óna rinne ór bhí fonn orainn beidh an cód a uaim. Le storm ó brionglóidí. Ó Grace bhí amach faoi sa lár fán seo go dtí an cinneadh. Níl mórán am ar an ngrá a roinnt, Ó bhfeicfidh mé arís thú. Go hálainn ar fad. So, bhí sé sin go hiontach, Grace, fair Kate, ní Grace, Kate, go hiontach. Fair play duit, fair play duit. Anois, Cúrsa D, tá surprise mór millteach againn. Surprise mór millteach againn agus níl fhios a'm bhfuil sibh réidh lena aghaidh seo, ok? Níl fhios a'm bhfuil mise réidh, níl fhios a'm bhfuil sibhse réidh. Tá Jack Stynes ag tíocht ar an stáitse. Agus tá Jack ag dul a beat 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 boxáil gach Woo! Go raibh míle maith agat, Liam Óg. An bhfuil sibh réidh ag damhsa? Cúrsa D? Céard a tharla ansin? Bhí sé Bhí sé sin! Leis Céard a tharla? Jack! Just dochreidte, a mhac. Dochreidte. Bualadh bos mór arís, gach duine! Wowee! Cúrsa D, gach duine, a mhac go deo! A mhac go deo! A Mhaighdean Bheannaithe! Ok, anois táimid ag tíocht ag an gcouch. Doireann, bhfuil tú ann? Tá! Ach i ndáiríre, bhí a mhac go deo! Wow, bhí sé sin class! Bhí sé iontach. Tá mé anseo le Ava arís, níl, níl sí ag iarraidh an tolg a fhágáil. Níl aon duine ag iarraidh an tolg a fhágáil. Agus cén t-ainm atá ortsa? Coca Cola, breathnaigh, a ól agus níl siad in ann brú, tá, bhuel, tá siad chun iarracht a dhéanamh gan brúchtaíl. Ach, bhfuil fhios agaibh cad é brúchtaíl? Tá. Úr agus úr! Ó, go hálainn! Ok, breathnaigh. Tá seo, tá seo dochreidte. Sin scanrúil, an bhfuil tuismitheoirí ag féachaint? Ah, cá raibh sibh cén chaoi le seo a dhéanamh? Oíche Dé Sathairn, amach sa teach tábhairne. Tá sé go deas. Bhfuil tú réidh? Fair play dhaoibh. Céard é sin? Coke Zero? Ah. Ok, Cúrsa D, céard tá níos fearr, Coke nó Coke Zero? Coke? Coke Zero? Coke an áit? No. Céard tá níos fearr, Coke nó Diet Coke? Céard tá níos fearr? Coke? Diet Coke? Ah lads, ah no, hold on now, tá fadhb anseo. Tá fadhb anseo lads. Coke, is fearr Coke ná rud ar bith eile. An chéad duine eile ar an stáitse anois ná cúntóir iontach eile. Agus tá an cúntóir théis an samhradh ar fad, a bheag ná a mhór, a chaitheamh anseo sa gcoláiste agus tá neart amhrán déanta aici Cén fáth? Mar tá glór álainn aici. Bualadh bos ollmhór roimh Chlíona Kilmartin ag canadh agus. Is maith is is cuimhin liom an 3ú de Nollaig mé i do gheansaí 's tú go fóill breathnaíonn sé ormsa nach ortsa Sea breá mar a bhreathnaíonn sí Dá mbeifeá fá bhais Cén fáth gur pógadh mé riamh? Níl mise fiú leath chomh gleoite. Thug tú do do gheansaí, ní ann ach polyester ach is fearr leat í. Fear nach mbeidh bláithín, fear fada thaisí sa rí i do lámh, chuir do lámh thar a ghualainn. Anois táim ag fáil níos fuaire mar a faoi dheas ag ceifeach dá mbeadh fá bhais cén fáth gur pógadh mé riamh níl mise fiú leath chomh gleoite thug tú do do gheansaí Ní ann ach polyester ach is fearr leat í Fear nach mbeidh bláithín Ó Fear nach mbeidh bláithín. Cén fáth gur pógadh mé riamh? Níl mise fiú leath chomh gleoite. Thug tú do do gheansaí, ní ann ach polyester ach is fearr leat í, fear nach mbeidh. Bhí sé sin thar cionn a Chlíona nár laga Dia thú. Dochreidte. Conan Gray, sílim. Conan Gray. Iontach ar fad. Anois, an chéad duine eile anseo ar stáitse ná leaid a bhí anseo ar chúrsa C. Bhí sé ag déanamh neart ceoil, bhí sé flat out ag déanamh ceoil agus tá sé tagthaí ar ais go Conamara just go anocht. So aoi speisialta, special guest anocht, tugaigí bualadh bos mór go Morgan! Dia daoibh Cúrsa D. An bhfuil sibh réidh? ní raibh fhios a'd, bhí mé mór agus cheap tú bhí mé roimh am mé leis, bhí mé caillte, is duine fofa thú, táim sásta leat, fan liom go dtí deo. Fan liom go dtí deo. An chéad duine eile ar an stáitse ná Jenny agus scríobh Jenny an t-amhrán seo, chum sí an t-amhrán seo, amhrán álainn. Tá an t-amhrán seo dochreidte, rinne muid taifead air, tá físeán déanta ach déanfaidh muid arís é. Bualadh bos mór Cúrsa D go Jenny. Hello Ian. Dúirt Liam Óg liom chun scéal beag a insint daoibh roimhe seo. Bhí mé anseo 2018 agus tháinig mé anseo le ukulele beag ar mo dhroim agus bhí mé like yeah táim chun like loads of ceol a dhéanamh anseo agus beidh sé like iontach agus tháinig mé isteach agus rinne mé ceann de na héisteachtaí agus dúirt Liam Óg liom Cuir é sin sa bosca bruscair agus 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 bhí sé ceart! Lads, má tá ukulele agat, triail an guitar. Ok. Hey, fan go gcloisfidh sibh. Jenny! Ná bac le ukulele, fan go gcloisfidh sibh. Scaoil mé an rún agus scaoil sí é. Bhí sé ar nós go raibh sí réidh Bhraith mé a lámh agus bhraith mé a béal ach ní raibh fhios a'm céard a cheap sí faoi mo scéal. Dúirt sí fan nóiméad dúirt sí An mbeidh tú lem thaobh Tusa mo chroí is tusa mo scéal Tusa mo chroí is tusa mo shaol is dúirt sí. Níor fan sí soicind nó níor fan sí nóiméad Bhí sé ar nós go raibh sí réidh le rá liom. Dúirt sí fan nóiméad dúirt sí níl aon ní níos fearr a déarfadh mé 's nuair atá tú réidh chun rud seo a phlé is an mbeidh tú ann beidh tú lem thaobh Tusa mo chroí is tusa mo scéal Tusa mo dhuine is tusa mo shaol is dúirt sí Dúirt sí fan lem thaobh Fan lem thaobh Fan lem Jenny, just dochreidte agus Jenny, níl tú in ann é sin a dhéanamh ar ukulele, bhfuil an ceart agam? Níl tú in ann é a dhéanamh, ná bac le ukulele, guitar, iontach, iontach ar fad. So, anois, tá banna ceoil eile ag tíocht ar an stáitse agus an banna seo ná Ceathrar. Tá siad ag déanamh amhrán le leis na Smiths. Beidh Jenny ag tíocht ar ais. Iontach, iontach, iontach. So, anois, cúrsa D, caithfidh muid cúpla hello a rá. Cén fáth? Tá Mamaí agus Daidí agus gach duine sa mbaile ag tiúnáil isteach anocht. So, chéad rud, uimhir a haon, Dia dhuit a Mhamaí! Dia dhuit a Dhaidí! Dia dhaoibh gach duine sa mbaile! An chéad duine eile ar an stáitse ná píosa grinn. So is rud difriúil é seo, ní bheidh ceol anseo ach beidh Sonia Tully ag tíocht ar an stáitse agus cuirfidh sí ar fad muid ag gáirí. Bualadh bos mór go Sonia Tully! Brendan, do you want to swap with this No, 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 I'll, I'll, I'll do this. Faoin phlás. Maith sibh, lads! Maith sibh! Maith sibh, lads! An bhfuil sibh go maith? Aon, aon scéal? Aon chraic? Aon, níl aon scéal, lads. Aon duine ag flirtáil? Aon duine ag shiftáil? Ah, lads! Ah, lads! Ceart go leor, ceart go leor, ceart go leor. Cluiche beag atá ann, cluiche beag, cluiche beag, cluiche beag. Cad é an scannán is fearr, lads? An scannán is fearr? Lads. Cad é? Now, níl do scannán is fearr. An scannán is fearr. Cad a, cad a ceapann tú? Go on. Cad a ceapann tú? Scread amach, scread amach, scread amach. Mícheart. Cad a ceapann tú? Grown Ups. Mícheart. Mícheart. Scread amach, lads, scread amach. Cad a ceapann sibh? Cad a ceap... Tú féin, i do cheapadh agus do, agus na spéaclaí. Tú. Cad a ceapann tú? Pitch Perfect. Hmm. Mícheart! Lads, lads, lads. Sin an order, sin é. Ceart go leor? Mamma Mia, Mean Girls, The Notebook. Sin é! Sin soiléir! Sin soiléir, nach bhfuil? Nach bhfuil? Sin soiléir, sin soiléir. Ceart go leor? Is é... Fan. Lads, mo thuairim, is é an tuairim is fearr, nach bhfuil? Ceart go leor. An dtuigeann sibh? An dtuigeann sibh? Ceart go leor, lads. Ceart go leor, ceart go leor. Agus cad a ceapann sibh faoi, faoi Tóg Amach Mé? Cad a ceapann tú? Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ceart go leor, ceart go leor. Is cúpla rudaí eile now lads, now lads. Second one, second one, cúpla rudaí eile now. Cúpla rudaí eile. Beidh, eh, beidh gig ann, beidh gig ann, an Poitín Stil, an bhfuil eolas agat faoi an Poitín Stil? Tá, tá mé i banna ceoil, banna ceoil, yeah, you know, tá mé ag canadh ó am go ham. Now, chuir mé ceist ar, chuir mé ceist ar Seán, ar Mícheál, ar Gearóid, ach níl cead agam chun eh, seinm anseo. No, níl aon cead agaibh ár, ár banna ceoil seinm anseo, no. So, ar an Poitín Stil, gach duine, gach duine ar an Poitín Stil, ceart go leor? Tá, tá mé ag iarraidh gach duine ansin. Beidh mo dhaid ag tiomáint bus gorm, beidh sé ag tiomáint é, gach duine go dtí an an Poitín Stil, ceart go leor? Listen lads, sin é, sin é nach bhfuil, sin é. Rud amháin eile, tá an cór, an cór go dtí an, go dtí an quad, an cór, gach duine, tá tú sa cór, tá tú sa cór anois, tá tú sa cór, go dtí an, go dtí an, go dtí seomra, go dtí an quad, maith thú, maith thú, maith sibh, maith sibh. Oh yeah. Tá mise ag dul abhaile. Oh, Sonia, fuair mé roasted ansin. Oh, Bhfuil do caipín freisin? Sin mo chaipín. Cá bhfuair tú é? Cá bhfuair tú é? Coins tú é? Oh God. Right, iontach, iontach. Bualadh bos mór do Sonia. Iontach ar fad. An chéad duine eile ar an stáitse ná cailín a bhéas ag canadh, beidh sí ag casadh guitar freisin. Bualadh bos mór do Sarah Delaney. Woohoo! Oh, Luath ar maidin ag dúiseacht sa chathair, Soilse sráide ar siúl maidhm breacadh an lae. Nach dtiocfaidh sé ag an am roimh an stoirm. Bíonn tú liom arís arís le mo thaobh i gcónaí. Bíonn tú liom arís arís faoi do gheasa an t-am ar fad. Tú suite i mo chroí ar nós réalta na spéire. Bíonn tú liom i gcónaí. Feiceann an lá ag teacht is ag fás agus an ghrian ag soilsiú agus mé ag tosú arís ón tús. Ag an am roimh an stoirm, bíonn tú liom arís arís le mo thaobh i gcónaí. Bíonn tú liom arís arís faoi do gheasa an t-am ar fad. Tú suite i mo chroí faoi na réalta na spéire. Bíonn tú liom i gcónaí. Tú suite i mo chroí ar nós réalta na spéire. Bíonn tú liom i gcónaí. Sarah, Bhí sé sin dochreidte. Thaitnigh sé sin go mór liom. Sin Beyond the Shore, just iontach. Casadh agus guitar. Maith thú, Sarah. Anois, an chéad duine eile ar stáitse ná cailín a bhí anseo ar chúrsa A freisin, sílim. Seo, ó, an Molly Brianna! Breá liomsa Rihanna. So, beidh beirt ag tíocht ar an stáitse anois. Beidh Quinn agus beidh Roki ag tíocht ar an stáitse. Bualadh bos mór! Andrew, bass, come on, Jacob. Gach uile lá bhí sé mar Fáilte daoibh, bualadh bos mór! Anois, tá muid ag tíocht ag an gcouch, ag an tolg arís, agus tá cúpla aoi speisialta. Doireann, bhfuil tú ann? Tá, tá mé anseo. Tá mé anseo le Callum arís, agus Mairéad! Tá do rá? Níl, ok. Ní, ní go fóill. Ok, so tá, well, no, ní seo Callum anocht, well, seo, cé hé? Cé no? Oh yeah, tá mé in ann ag caint mar Marge Simpson. Ní Callum atá anseo níos mó. Yeah, yeah, so níl sé réidh. Sin é. Agus tá Collins, bhuel, tá, ó, tá Jenny i mo sheomra agus táim chomh chomh bródúil as. Cairde soar. Cinnte, cinnte dearfa, yeah. Ó. Bhí sé seo fada, bhí sé seo deacair. Sí an-lán, nach bhfuil? Sin an tá milleán ormsa. Slán. No! Slán! Iontach, iontach. So, guys, anois tá an stáitse glanta mar gheall go bhfuil Liamó ag tíocht amach ag breakdanceáil! Liamó, Liamó, Liamó. Tá mé ag magadh, tá mé ag magadh, tá mé ag magadh. Tá sé, níl sé ag fáil íocaíocht. Déanann sé ar airgead é, sin an méid. Ní dhéanann sé, ní dhéanann sé saor in aisce. Ach tá. Tá cailín ag tíocht ar an stáitse anois agus tá sí chun gleacaíocht a dhéanamh nó gymnastics, ceart go leor? Bualadh bos mór millteach go Phoebe! Ní raibh mé réidh lena aghaidh seo. Bhfuil Huh? Dave, what? Cé Dave? Cé Dave? Dave! Dandy Dave. Dave, tar anseo! Gabh anseo! Dave, gabh Ok, bhuel, níl sé seo pleanáilte. Cé tá le déanamh? Cad? Cé tá cé tá tú déanamh anseo? Níl fhios a'm. A rud, ah, tá na buachaillí seo in ann damhsa a dhéanamh. Dave, bhfuil fhios a'd cén chaoi leis an damhsa, tá fhios a'd an damhsa. Ó, bhfuil fhios a'd cén chaoi lena dhéanamh? Caithfidh tú a mhúineadh dhúinn. The paste. No, ní an péist, rinne muid an péist. An damhsa a an damhsa a ndearna sibh an lá cheana. Ok, so cén tú déanamh? Tá tú ag comhrá leat about? Bhfuil tú in ann cartwheel nó flip backflip a dhéanamh? Dúna! An-mhaith. Oh. Réidh, níl muid réidh. Níl muid réidh. Yeah, b'fhéidir sa lár, Dave. Dave, b'fhéidir sa lár. Yeah. Tá mé ag ceapadh. Yeah. Bhí sé sin iontach. Cá bhfuil tú lena sin a dhéanamh? Oh, rinne mé cleachtadh gach lá. Le ná just le ná oíche seo? Yeah. Ah, ah, go hálainn. An ndeachaigh tú ag ranganna eh. Iontach, tá mé fágtha gan aon fhocal leat. Dochreidte. Wow. Go raibh míle maith agat. Fair play duit. Bualadh bos ollmhór go Dave. Iontach. Bualadh bos mór go Dave. Cad é, Devolute, ab ea? Iontach, iontach, iontach. So, eh, cúrsa D, tá muid beagnach críochnaithe. Tá muid beagnach críochnaithe, ach idir seo agus deireadh an tseó beidh go leor rudaí speisialta ag tarlú. Beidh na hamhráin tí ag tíocht ar an stáitse. Beidh cúpla surprise anseo is ansiúd, ach bogfaidh muid ar aghaidh anois chun tús eile a chur leis an seó. Ó! Freisin, bualadh bos mór go Phoebe! Dochreidte, iontach ar fad! Ach anois ar an stáitse, tá roinnt ceol traidisiúnta measctha isteach in roinnt rac-ceoil. So, beidh sé seo thar a bheith, thar a bheith suimiúil. Cuirigí fáilte ollmhór roimh Keely, Catherine agus Áine! Bualadh bos mór! mé i bhfad mar a leanfainn ag guí go rachaidh an toirneach is an fearthainn tharam go suaimhneach. Ó, a leanaí liom. Ó, a leanaí liom. Ok, tá an bheirt seo ag fanacht ar an stáitse. Tá siad chun cúpla tune, cúpla ríl istigh is dóigh liom, níl 'fhios a'm, a chasadh dhaoibh. Tá an bheirt seo dochreidte ag ceol. Tá siad dochreidte ar fad. So, beidh siad ag déanamh roinnt ceol traidisiúnta. Bainigí sult as. Seo Catherine agus Áine arís. Cúrsa D, bhfuil sibh go maith? Anois, an chéad act eile ar an stáitse ná an chéad amhrán tí a bheas ann. So, ghnóthaigh an teach seo comórtas amhrán tí, teach den de na ceithre theach a ghnóthaigh an comórtas seo le Teenage Dirtbag, bualadh bos mór go Tí Chaití Ní Chualáin! Tús iontach ansin leis na hamhráin tí. Déagóir salach. Ooh. Oh yeah. An chéad teach eile ar an stáitse ná tí Deborah Ní Ghibne. Ceart go leor agus sílim go gcaithfidh gach duine canadh leis an amhrán seo. Ok, so bualadh bos mór Deborah Ní Ghibne! Bhí sibh anseo ag amhrán an tí, damhsa agaibh, conas a oibríonn sé? Ach an uair seo, nuair a déanaim mise, déanann sibhse Ó-ó-ó. So, déanfaimid cleachtadh. Ó-ó-ó. Uair amháin eile. Ó-ó-ó. Nílim sásta leis sin. Níos mó fuinnimh. Beagán oíche déanach. Ó-ó-ó. Ach nuair a déanaim é agus nuair a déanaim amháin. Póg do chara is fearr, ah. Níl croí ar bith ag na cailíní. Ar an saol seo. Lads, beidh muid alright. An chéad teach eile. An maith libh Kelly Clarkson, cúrsa D? An teach seo. Seo Tí Shorcha Uí Scanláin le Since You've Been Gone. Bualadh bos mór! Cúrsa C, or cúrsa D, oh, oh, So, siod é an act deireanach, cúrsa D. Ah. Agus is act an-speisialta é seo. Act grinn. Cúrsa D, bhfuil cead an drumroll? Fáilte mhór roimh Fhoireann 1, Foireann 1 amach i líne. Cúrsa D, Bualadh bos mór go Fhoireann 1. Cúrsa D, bhfuil cead an drumroll? Fáilte mhór roimh Foireann 2! So, séard atá ag tarlú anseo, Cúrsa D, ná troid rósta, is dóigh liom. Tá muid ag dul a róstáil. So, beidh 3 bhabhta, beidh 3 bhabhta agus caithfidh muid buaiteoirí a roghnú, ceart go leor? Beidh cúpla réiteoir ann, cúpla moltóir, ach bhfuil sibh réidh don chéad bhabhta, Cúrsa D? Seo babhta 1. Dia dhuit, Squidward. Cén fáth do shrón so mór? Ó, an bhfuil fhios agat gach duine faoin do foot fetish? Tá a fhios ag imríonn tú le Contae Baile Átha Cliath ach cén fáth a caitheann tú uimhir 25? Tá do toes níos fada ar do cock. Tá seo an-speisialta. Tá sé quote le cailín cara Molly. Dúirt sí Cén fáth go skid marks i do jocks? Cúrsa D, Foireann 1. Cúrsa D, Foireann 2. Just caithfidh muid a bheith soiléir. Foireann 1. Foireann 2. So, 1, 0 ag Foireann 2. Tá muid ag bogadh ar aghaidh ag babhta 2. Ar aghaidh linn. Dia dhuit, Megamind. Is mairg dhuit, midget. Cuir suas do fringe. Tá do hairline receding níos tapa Usain Bolt. Paul, Tá níos mó pubes ar mo chin ná do corp. Foireann 1. Foireann 2. Foireann 1. Ok. Sin 2-0. Tá muid ag bogadh ar aghaidh ag babhta 3. Cúrsa D, bhfuil cead an drumroll? Ó, cad é an boladh sin, lads? Ó, tá Dave anseo. Louis, Louis, Louis. Níl sé deacair. Tá do mhama sexy. Go raibh maith agat. Dave, tá píosa beag bia ar do chin. Na, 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 chin. Abair le do mham, Dave is ainm dom. Níl sé Daddy. Foireann 1. Foireann 2. Oh. Just gach gabhaigí ar ais ar scoil. Just gabhaigí ar ais ar scoil. Ok, so babhta 4. Tá cúpla roast againn le haghaidh na múinteoirí. Liam Óg. Tóg as do chaipín. Mo chaipín. Ó, tá gruag rua agat. Yeah. Tá sé ceart go leor though, tá sé beagnach imithe. Dia dhuit gach duine. An bhfuil Liam Liam eile sa phobal? Cá bhfuil Liam Óg? Níl sé anseo. Bhuel, tar éis mise. Fadó, fadó, fadó. Rugadh Liam. Ba mhaith liom róstáil Liam's gruaige ach tá sé long gone. Go raibh míle. Tá brón orm a chara. Danny seas suas. AKA Spudcock. Ag Tóg Amach Mé, chuir tú ceist faoin sex positions. Ach is virgin tú? Cá bhfuil Chris? Chris! Seas suas, seas suas. Tóg amach do belly. Tá tú cosúil le Bigfoot. Is duine an-hairy tú. Cá bhfuil Callum? Callum, tá fhios ag gach duine atá tú ábalta ag canadh ach Is cuma linn. Sin é. Seán. Cá bhfuil Seán? A Seán. Tá príomhoide iontach tusa. Gach duine, bualadh bos le haghaidh Seán. Gearóid, tá tú ceart go leor freisin. Bualadh bos mór do na leaids as Tí Eoin na Tuairisc! Cúrsa C. Sin deireadh na hoíche! Aww. Tá sibh ag dul abhaile go luath. Buíochas le Dia. Ach tá mise, níl fhios a'm fúibhse, ach tá mise ag iarraidh act eile a fheiceáil. Ceart go leor? An act sin, bhfuil Jack anseo? Jack Steins, bhfuil tú anseo? Bhfuil tú ag iarraidh dul arís? Gabhfaidh muid ag damhsa. Cúrsa D, fáilte roimh Jack Stynes! Josh, go, go Josh, go ag tús. Níl aon plean eile agam, bhuel, freestyle nach bhfuil? Arís, ceart go leor. Cúrsa D, bualadh bos mór do Jack! So, sula gcríochnóidh muid suas, cúpla rud sciobthaí, bualadh bos mór millteach go Josh ar na soilse! Bualadh bos mór millteach go Andrew, fear na fuaime! Bualadh bos mór millteach go Brendan, Caomhán, Shane, Tom, na leaids ar na ceamaraí ar fad! Rud amháin eile, cúrsa D, is rud an-deacair, is rud an-eaglach is dóigh liom, theacht suas ar an stáitse seo os comhair gach duine, ok? Agus rinne go leor daoine é sin anocht, cúpla duine don chéad uair ag canadh os comhair aon duine. So bualadh bos mór millteach do na haicteannaí ar fad anocht. Bualadh bos go Sheán agus Gearóid na príomhoidí. Bualadh bos go gach duine sa mbaile ag tiúnáil isteach. Bualadh bos go Mícheál, bheith? Bualadh bos go na múinteoirí ar fad. Na cúntóirí ar fad. Bualadh bos mór go Doireann ar an gcouch. Banríon an Choláiste. Bualadh bos mór go Callum. Bualadh bos mór go Jenny a d'eagraigh gach rud. Agus cúrsa D, deireadh na hoíche, bualadh bos mór millteach dhaoibh féin! Maith sibh. Oh yeah. Alright, bhfuil sibh ag iarraidh dul abhaile? Bhfuil sibh ag iarraidh tune a dhéanamh? Alright, déanfaidh muid tune. Uh, níl fhios a'm. Bhfuil fhios agaibh Céilí ar an Trá? deireadh an lae go dtí an tráth. Le fada an lá Tá go rúnda i ngrá leat An dtiocfaidh mé as é Ó an dtiocfaidh mé as é Damhsaigí! Is breá liom do ghruaigí Lasadh do shúile nuair a bhí tú ag gáire Muid i ngearr is muid a chéile Oh yeah Léim, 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 léim Tusa a theastaigh uaim, sin do bhur Beidh dúnta i ngrá leat go deireadh an tsaoil is táim ag caint leat go lár na hoíche Oh yeah Go gráin ar mo lámh Is tá i bhfad liom Cé tú is cibé rud tá ar do cheann a phlé. Suígí síos go réidh, TK!